Bangladecór Cék Hasinar hálot de hoólle tuáñra. Eé? Ó Arkanor musolman Ruáingga ókkol. Fizarar máze raikkí de Bangladecór Prime Minister Cék Hasinaye raikkí diyé. Ruáinggare fizarar máze raikkí. Añárar Mahbub Alom Minare hoiyé uá, Bangladecóttu 1 lak thiañ dile 10,000 thiañ bana fútor Ruáinggare de de, 90,000 thiañ híbar dhurur bútore gola fele. Cék Hasina hoçé yá hoó? 16 bosór rajniti goijjé de, hókumot goijjé de, Cék Hasina hoçé yá? Hodún alem mari féille, hodún Ruáinggare ziyólot golaiyé, nahak kusuri. Eé, híba to aijja hoçé zon foijjé? Indiyar Narendra Modir théngot tole gola foijjé kusar bútore. Allah subhanahu wa taala, Allah sailé fare. Yá yó Bangladecór muhajiri kemor máze ziín niki añárar maa boinore mari féler, dahati gorér, zulum gorér. Iín, incállah, iín daitto fura Ruáinggaye incállah loiyum. Zane tákile, duniyar yíanor máze tákile, Allah hoite rakíle, Allah zikir loiyóre, zetodin hoiyate táke, zettára toufikor máze asé, ettára diro diyum ó Allar rastat. Ó lekin, tabbe ókkol cúri no diyum. Ziín niki Mog Bagi loi godfather boniyóre añárar maa boinore mari félabar, dahati gorér, zulum gorér. Iínore fura Ruáingga Bangladecór máze asé de. Zal moris háiyore maye biyai de óile, iínore cúri no diyum añára. Arkan háli gorí féler, háli ói giyói. Hodún maa boinain 17wán thaunor máze Arkan zobinore sibi dóriyore accíl híine, híinore aijja Mog Bagi loi goiyóre cóhid gorí féler. Incállah, sobor goró, Allar zikir loi ham goró. Añára Ruáinggar bisar Allar átot, ar hodíkor átot no. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Number one, o Rohingya Sky Group or báiyain, bekkúnore mor torfóttu salam. Yián to ekkán mondur hóbor tuli diyum. Hóbor yián gura furi saile military Mog loi ar iya gorér de niki lorai. Ruáingga bekkúnore mondur máze accíl de fara híinottú bekkúnottún neela diyaré. Mondur hóbor, mondur máze lorai óiye lotiriya. Mondur máze siyara gari use goijjé hoó de honó din hóboror máze uçí no aiyé. Te siyara gari iín de asé, ítara hoçé luhai raikkíl de Bormaye. Óre Haindafarar, Nanga Kaka 5 lombor asé de, híyanor máze luhai raikkíl de iín dahá no zar. Aijja siyara gari sairgán neelaiyaré, Mog loiyaré zaga zaga ere Monnifara, Hañrifara, Bomuiwa, óre Ukilfara, 1 lombor iye kuwari. Ere agagura Mog loiyaré lorai gorér de ere, Bomufarar máze ek gór tákil goi bóli Ruáingga. Toi military loi faiyére hítarare hoó de, tuáñra hoó de farattún lorai no de, hoó de zagar máze dure zogói. Hoiyaré neela diyé buli hoiyaré hóbor yiánor máze leikké. Te ottúno peline marer. Ere zaga zaga, ere zehón age de hétilla fara, hétilla fara uccíl de Horitala. Ere de Mog goli tákkil. Ehóno Mog de asé. Ere Mongnifarar máze asé bóle. Hañrifarar máze asé. Ore Horitala, hétilla fara. Híntun Mog ókkole sára félaiye hoó de asé hóbor yiánor máze leikké. Toi giyari yó ere ei feka 320 kiyó yutare niya. Kaiyandong mani Siddafara, Mongnifara, ere de asé, ei sekang korer de asé. Ehón marer hoó de eriya, ere ekkán Daiwa hoó de yián. Mor kiyólla ma Ukilfara óibo de yián, Daiwa yián Ukilfara. Ukilfarar máze ehón military goli giyé bóle. Foila Mog goli accíl héçe, Mondur agagura. Ehón militari góli giyói buli hoór, eçé motto eçé, Hétilla fara, Hétilla farar nisor fara, dour fara. Yó hoór, toi Ali farar mazé yó asé, militari ókkole ehón góli giyói, eçé Mog accíl hín nela diyé. Toi Ruáingar family uggúa accíl de híba yó eçé yó mutallike óiyo athé yó alum ar Ruáinga mitazu. Te kucane. Eçé lamar giyare Bomu farare nisor farar mazé Ruáingar ek gór accíl buli híba yó nela diyé, ammattú nisor tulikké. Toi Mondur mazé yade Ruáinga bekkún nela di faijjé ar Bormai de ar motto Mogol endilla sára de dehá zar hóbor yián motto. Toi ere Horitala Basuaro fara endilla erike Horitala ne Basuaro fara mare. Giya Mogor militari iye de asé, gulli di tara ariri, bekkúnore mari mari nela diyé. Hén hoiyóre hóbor yián mazé lekké. Toi hóbor hoddúr sóiyi, hoddúr sóiyi no. Ehón de héçe manúic, Ruáinga manúic edde nái hóbor iín. Midiyaye hontú far, yián ekkán báfa zade hotá yián. Mogor de asé hóbor yián duwa tinna midiyar mazé uiththé. Toi Moge góli faade ar motto Bormaiye lor buli hoilé Ruáingattún wafis indi sonta, buitta hintu Monduttú giyé goi de bála asé. Noóile endilla gorí maille Ruáinga aró farar mazé beca beci moittó, ya militarittún maribálla báfa no forer. Ruáinga ókkol héçe moribó buli aré. Kiyá Ruáinga za kessú accíl bekkún loi giyé goi. Toi Mondure aijjó de honó ítara hobza gorí loi feli no fare. Loi feli faitto buli Mogor diba official media asé. E info héçe yó uçí aiyé. Amar Kaintugar channel asé héçe yó uçí aiyé. Toi hóbor yián motabek zana zadde Mondur mazé dorom gorí marer, kintu fottí din marer de hóbor ókkol uçí aiyér. Ere tuli no di diriya. Kiyólla Ruáinga hodin bekkúnore fura félaiye Mondur town-ottún. Hóbor hoi ar ar ki faida asé, ferecanir hóbor be. Toi Mondure aijjó loi feli no fare de yián agagurare buzá zar kiyólla Mondure loi feli faitto buli aré officially media-ttú uçí aitto. Mogor eriya. Ete Tetuan town ókkol ítara tin goijjé, loi feli faille mottor. Yiánor mazé foto mari aré Bormar government-or honó ekkán office-or muúntu, garator muúntu ók, héndilla hañsarir muúntu ók, tiyai aré, intun Bormar militari bekkún kinsi intu abi hoi aré, añára appiya tin gorí félaiyi hoi aré, ítara 5000 thoko goruwa. Estimate nale bair gorí. Toi ehón dehá zadde Mondur aijjó fura saf loi feli no fare, ende zaga zaga Mog ókkol gorí roiyé, híinore Bormar militari ar motto sára diye, endilla dehá zadde eriya. Hóbor motabek. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ó, añárar murubbi ókkol keén asón? Islamic jihad, córi jihad haré hoó, cis yián Filistinor mazé mujahidin ókkole fura world ore dehár. Hás gorí musolman ókkolottún ibrot hásil goron zorurot. Hakiki jihad haré hoó, córi jihad haré hoó. Yián aijja Filistinor mazé mujahidin ókkole fura world or mazé cis yián forkac gorér, zahér gorér. Hondilla buli hoilé, aijja Israile hás gorí Amerika, Bortaniya, Frans, Almaniya, veto power ola hókumot ún mili Gaza ekkán, ettán ekkán zaga yiánor mazé aijja tosmas gorí félaiye. Citto cán gorí félaiye. Honó ekkán cis baki no raké, no madrasa baki raké, no iskul baki raké, no hospital baki raké, no dhoóñr dhoóñr maincór gór baki raké, no maiyafuain baki raké, no atfal baki raké, no cuyuk bura manúic baki raké. 40,000 foijjonto cóhid óiye, hoóde 40,000. Yar babujudiyo aziya Misir, Katar, Amerika, endilla hoekkán hukumote zibáre safka buli hoó, safka mufawadat, yáni ekkán sulhe goron dunu torfe. Yíanor mutallake aziya 2, 3, 4 mac guzori giyé de aijjó foijjonto mujahidin ókkole ze ekkán mowkif ektiyar goijjé, yíanottún ek zarra uddá no lore. Ze mowkif, añárar hukuk furafuri louthai diya foribó, zin zin Israile kobza gorí de félaiye zulman udwanan, ín bekkín añáráre louthai diya foribó. Ek nombor corot. Dusra nombor corot óilde ki, Israilor ziyólor mazé añárar honó koidi baki no táka foribó. Tesra nomboror mazé 1967-or takhtitor mazé Filistin ar dase Israil diyan hukumot alok ówa foribó, añára zatu siyada. Zatu siyada mani oinno oinno hukumote zendilla goríyore asliha nowowiya rakí fare, askari rakí fare, ziyán asé eriya masalan, hukumot bolte za za kissú zorurot, ín bekkín endilla ekkán mustakil hukumot ówa foribó. Ar zibá takhtit asé 1967-or, íbar mazé to Mosjidul Aksa Filistinor mazé aizar goi. Yían loi honó mata no forer ar. Otometik aizar goi. Mutamuti hotá óilde ki, ze zulum goríyore ze zagagín kobza gorí loi félaiye, ín wafes louthai diya foribó. Toiyib. Ede ekkán hotá beci siyasi nukta nozor ekkán ciz buzá foribó de. Ze zagagín Israile mustautanat hoó deri kobza gorí loi félaiye Filistinottún, zaga ínoré town banai félaiye tará. Boro boro kusur banaiye, fondok banaiye, hospital banaiye, iskul banaiye, rud banaiye, zin zin ítarattún proyojon, zorurot, ín bekkín ítara moidan gorí félaiye. Al endilla ekkán Modina town ítarare wafes di félon, yían ki bisfola óibo? Ziyánor sababe aijja 2-3 mac foijjonto ei mufawazat safkalla buli duñra-duñri gorédde aijja foijjonto hól gorí no fare. Añí hotá uán hoibolla saidde, hakiki mujahed, hakiki jihad, córi jihad unore hoó, ítara ze mowkif ektiyar goijjé, ziyántu óite 7 Oktobar óite loiyóre zibá Tufanul Aksa hamla goijjé, yíantu óite loi aijja foijjonto uggwá kalima tagayur tabdil no. Nizor mowkifor mazé mozbut. Yíantu óite loiyóre 10 bosór lorai gora foille goijjum, tar bade añárar mowkifottú añára no lorim. Ín óilde ki mujahed, sóhi mujahed, sóhi jihad, córi jihad. Noile onora lela gorí só, kutubbini goró, ulama hazrat ókkol. Añí hoidde hotá yíanor mazé. Allah taala tarare intesar gorouk, kamiyab gorouk. Ar mujahidin ókkolor ze tara, yani tara tasmim hodir musammem, ítarar mowkif yíanor mazé Allah kamiyab gorouk. Ar Gazzar mazé zedukkún abiriya ókkol, gura fuain-suaindor hún, maiyafuaindor hún, bura maincór hún, céh ókkolor hún, ín Allah dase bekar no gorouk. هذا والله أعلم. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.